Malɛ, malɛ. Malɛ ji̱ luaak Kuɔth. Dee lar ti a liak te Kuoth in gɔaa rɛl gɔaa rɛl. Kɛ ɣöö jɛn la ti dee a rial kɛ jɛn. Dee ciötdä lar yɛ. Cualɛ nyimandun Nyandɛ Nyuaŋ Ɣöök. Gua̱a̱th ciɛŋädä min ta̱a̱ thi̱n, ta̱a̱ kä Ethiopia, wec mi cuali Gambɛlɛ. Ŋi̱i̱c ɛn banɛ lat täämɛ. Jɛn Sabbath School lat kɔn bok Joshua 5 ɛn. Dee kɔn lar a liak te Kuoth in gɔaa. Ŋi̱i̱c ɛn dhiecdiɛn. Jɛn lat kɔn. Ŋi̱i̱c ɛn dhiecdiɛn thanydɛ cɛ thany i̱ Kuoth tɛɛrɛ ko̱run. Kuoth tɛɛrɛ ko̱run. Mi mori tɛk ɛn banɛ liŋ. Banɛ jäkä kä Joshua ciök 10 bɛth 4 wi̱i̱ 2. Kä cu Joshua kua̱r tin kä wi̱cdiɛn kɛ gua̱a̱th kɛl. Kä cu Joshua kua̱r ti̱ti̱ käp wi̱cdiɛn kɛ gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö cu Kuoth Nhial ni Kuoth ji̱ Ithɛrɛl nɛɛkɛ luäk thi̱n, luäk thi̱n. Canɛ pal. Ɛn jɛn mi rɛl gɔɔydɛ rɔ Kuoth mi gua̱n cuŋni. Wa̱a̱ di̱n ɛ ti diaal luäŋ a rɔɔdiɛn kä ji̱ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä. Cakɛ ji̱ thiec tämɛ kuäär Kuoth in gɔaa. Kɛ la ko̱ra la tɛɛri gua̱a̱ di̱n ɛ ji̱n ciɛ mi ko̱r ji̱ Ithɛrɛl yɛ tɛɛr. Gua̱a̱ di̱n ɛ moc nɛy kɛ liɛŋ mi gɔaa mi bakɛ liɛŋ kɛ jɛ kuäär Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔydu rɔ. Ɛ nɛɛku diaal in la̱t kɛ thuk ruaacniku wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liɛw kɛ li̱ŋ. Kɛ liɛŋ mi bëë kä ji̱ kuäär Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ kɛ jɛn bok Joshua mɛ gua̱a̱ di̱n ɛ. Ti diaal luäŋ rɔɔdiɛn kä ji̱ ciötdu, ciöt Yecu kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gua̱a̱ ji̱ luaak Kuɔth. Bok Joshua mɛ. A bok gɔaa lɔ̱ŋ. Ruacɛ kɛ kui̱ ko̱ri tëë ci kɛn kɛ tɛɛr kɛn gaat Ithɛrɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë ŋot kɛ kä Egypt mëë te kɛn pɛɛcä. Ɛ kɛn wä jiec ca ka̱m kɛ. I̱ bikɛ wä thi̱n. Dee lar i̱ te mɛn ko̱r ɛn tɛɛ mɛn Kuoth tɛɛrɛ ko̱run. Cɛ gɔ̱r te Kuoth tɛɛrɛ ko̱run. Kuoth cɛ ko̱r Ithɛrɛl cɛ tɛɛr. Cɛ tɛɛr. Ɣöö ni kɛ jiɛndiɛn pɛcä mëë te kɛn kä Egypt. Kɛ ji̱ Ithɛrɛl cikɛ lät ti bɛc bɛc kɛn kɛ jek. Mëë ci Kuoth kɛ naŋ raar kä Egypt. Cukɛ rɔɔdiɛn a dal tueek a nyɔk. Cukɛ Kuoth Nhial cukɛ kɛn a ba̱ny piny. Te Kuoth ni kɔɔriɛn a nyɔk. Mëë cu Muthɛ cu jiɛn cu duɔth ni Joshua. Kuoth Nhial kɛnɛ piny la nɛɛk a moc ɛ na ti bi wi̱diɛn bi ja̱l kɔɔriɛn. Ci mëë cɛ Joshua lɛl la ɣöö ba kuäär. Cukɛ ja̱l kɛɛl kɛ gaat Ithɛrɛl. Ko̱ri diaal in ji̱ kɛn kɛ tɛɛr ciɛ mɛ ca larɛ. I̱ ko̱r ti ŋuan tɛɛr kä cikɛ tɛɛr kɛn tɛɛr kɛ Kuoth. Ɛ Kuoth Nhial tɛɛr kɛ mɔ. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial lo̱k ɛn ɣöö kɛn yɛ la̱r nhiam wi̱i̱ kä ŋuan diaal in lätdi. Kuoth mi ciɛ la̱r nhiam bi ti diaal bikɛ gɔw. Kɛ ɣöö ci gaat Ithɛrɛl ɛ la̱th nhiam rɛy ko̱riɛn. Cukɛ wi̱i̱ ti ŋuan cu kɛn kɛ käp. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny la ko̱r kɛ dhɛkä. Ɛ jɛn cɛ lar gua̱a̱mɛ ni ɣöö i̱ cu Joshua wa̱a̱ ti̱ti̱ käp wi̱i̱ni̱diɛn gua̱a̱th kɛɛr. Kä cu Kuoth Nhial ko̱riɛn tɛɛr. Kuoth Nhial cɛ ko̱riɛn cɛ tɛɛr. Banɛ jɛ kä Tuk Cäkä Ɣɔaa. Cio̱k 15 bɛth 16. Mɛn latdɛ ɛn Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱k 15 bɛth 16. Latdɛ ni ɣöö nɛ ti Abraham. Cɛ rɔɔdɛ yac. Mi dan kɛ Abraham thilɛ gat. Thilɛ gat. Ni kɛ nhiam kɛ cikɛ dɔŋ kɛnɛ Sara. Wa mɔ cu Kuoth Nhial ben kä kɛ. Ci Kuoth Nhial ben kä Abraham. Cɛ jiök kä to̱ bi kuayku. Bikɛ cɛ ni kɛ li̱t. Ni kɛ kuɛli kɛnɛ liɛt baar. Cu Abraham kɛn raar duel. Ca jiök kä to̱ bɛ nɛn nhial. Jɛn ta̱a̱ bi tekɛ gaatku kɛnɛ liɛt baar. Ɛ wamɔ cu ku ruac kɛnɛ Abraham. Kɛ jɛn wäl bäkɛl yɛn ɛmɛ. Cu Abraham. Ɛ cukɛ bi luny mun. Cɛ wä nɛ nɛɛku bikɛ te yakä. Kɛ run ti kur ŋuan. Ala ji̱ Israel. Jɛn bikɛ te yakä kɛ run ti kur ŋuan. Jiök Abraham. Cu ji̱ ɣöö kɛn ruacdä kɛn liŋ. Bikɛ te yakä kɛ run ti kur ŋuan. Kɛ run ti kur ŋuan. Kɛ ɣöö te ji̱ Mor. Ca kɛ tuk mundiɛn ëë te kɛn thi̱n. Kɛnɛ ji̱ Kanan. Cu Abraham. Cu Kuoth Nhial cu näkä. Kɛ diit guguri ŋuni. Cu Kuoth ɛ ben ni kɛ thiaŋ kɛ bua̱a̱ kiaŋ. Mɛn cɛ ben kɛ thiaŋ kɛ bua̱a̱ kiaŋ. Cu Abraham ben jiök nɛnɛ. Cɛ Abraham jiök ti cɛ yɛ moc kɛ kɛy. Cɛ ki̱n ni ku la̱t ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Mɛn cɛ luny jɔk. Kɛydiɛn kɛ ji̱ Ijip, kɛ ji̱ Yabɛth, kɛ ji̱ wi̱i̱n ti ŋuan, ji̱ wi̱i̱n ti ŋuan gɔaa, ji̱ Pɛrithɛth, kɛ ji̱ Riabɛ, kɛ ji̱ Gic, kɛ ji̱ Amor, kɛ ji̱ Kanan. Wi̱i̱ ji̱ tɔ̱ ci Kuoth Nhial Abraham jiök kä to̱ bia te kɛy kɛ kɛ. Ɣöö cɛ lar nɛ to̱ jiäk ji̱ Kanan, ji̱ Kanan cikɛ jiäk ɣöö kɛn tekɛ kuth gua̱n, kuth gueyni. Lɛ kɛn nyiëëkiɛn, lɛ kɛn ka käm Kuoth. Kä tɔ̱ɔ̱ckɛ kɛ watkiɛn. Kä tɔ̱ɔ̱ckɛ kɛ watkiɛn. Kɛ Kuoth Nhial i̱ to̱ nɛmɔ jiäkɛ ram mi wä rɔɔdɛ matkɛ. Kɛ nɛy ti ciɛ ti̱ti̱. Ɛn Kuoth Nhial canɛ bi nhɔk. Yɛn bia cieŋni kɛ cieŋ ëë bä kɛ yɛ. Ɛn cɛn ɛ go̱o̱r to̱ bia rɔ̱dun mat kɛ nɛy ti̱ti̱n. Ɛ bi ti lät ti jiääk ti ɣöö Kuoth Nhial. Cɛ jiääk cɛ nhɔk, nhɔk ni gɔɔy. Nɛy ti cikɛ ti jiääk ci kɛn kɛ la̱t. Ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛ nɛy ti jiääk. Ɣöö tɔ̱ɔ̱ckɛ kɛ watkiɛn. Dee kɔn jɛ kɛ Libai ciek 18 a wä kä 24. Ɛn ɣöö to̱ kɛn cikɛ ciaŋ ëëdan ëë ca la̱r kɛ Kuoth Nhial dee kɛn cieŋ jɛ. Ci kɛn ɛ lo̱k. Raan wi̱i̱ a kɛn warɛgɛ tekɛ kɛ kuth gua̱n jiäkni rɛy wec. Ci Kuoth Nhial ji̱ Israel kulɛ jiök cɛn ɛ go̱o̱r to̱ bia tekɛ ta̱a̱ nɛɛni ti tɔ̱, mi wä yɛn tekɛ ta̱a̱ nɛɛni ti tɔ̱. Bä jɛ tuɔk raar rɛy muɔ̱ɔ̱ndɛ ciɛ mëë cä ji̱ wä ci cual i̱ Mor kɛnɛ ji̱ Kanan tuɔk raar rɛy muɔ̱ɔ̱ndä. I̱ tekɛn thi̱n. Bia jiɛn i̱ muun ɛmɔ. Ci Kuoth Nhial kɛ jiök inɔ. Ɛn Kuoth Nhial la guk ruac ɛ läth ɛ piny. Kua la bal kɛ ni jɛ. Kɛ thil kä ɣöö nɛ ci kɔn ci ji̱ Israel ci kɛn Kuoth Nhial bi kɛn ɛ ŋäth ɛ tekɛ gua̱a̱th tɔt kɛ gua̱a̱th tɔt. Bikɛ Kuoth nyɔk ɛ bɛl piny nyɔk. Ɛ Kuoth ɛ to̱ ŋäth nia. Kɛ ɣöö nhökdɛ mi di̱i̱t ɛ do̱raar ɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kɛ jɛn Libai ɛ jɛn latdɛ nɛmɔ. Kä ti Moses. Kä buk ti Moses. Buk ti Moses ciökä 4 a wä kä 1. Bäth 1 ɛ wä kä 8. Latdɛ ni ta̱a̱ ni̱n. Ɛ jɛn ni nhiam Kuɔth kɛnɛ nhiam Kritho Yecu min bi nɛy tin tekɛ tëk kɛnɛ nɛy tin ci li̱w luk. Nhiam Kuɔth kɛnɛ nhiam Kritho min bi nɛy tin ci li̱w luk. Kɛnɛ juacdɛ kɛnɛ kuäärɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ lotdɛ rɔ kiɛ cɛ rɔ lot la ni jɛ naath. Ɛ jɛn i̱ to̱o̱ i̱ nhiam Kuɔth. Nhiam Kuɔth kɛnɛ nhiam Kritho Yecu min bi nɛy ti tëk kɛnɛ nɛy tin ci li̱w luk. Kɛ ɣöö bɛ nɛy tin tëk kɛ nɛy tin ci li̱w bɛ kɛ luk. Ɛ jɔɔc. Ɛ jɛn i̱ to̱o̱ läni rɔɔdu kä. Latdɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn ruac Kuɔth dee kɔn ɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ cäŋ te ŋut di̱t bä di ruac Kuɔth dee yɛ lat kɛ ɣöö ci thiaŋ ni gua̱a̱m bi ben kɛ Kuoth Nhial. Ɛ jɛn i̱ to̱o̱ ci thiaŋ ni gua̱a̱m bi ben kɛ Kuoth Nhial. Ɣöö ba kɔn ka̱m kum kuäärä Kuɔth Nhial. Kɛ ɣöö mi wëë wä jɔɔc ɛn Yecu Kritho jɛ la luukä. Gua̱a̱m bi Yecu jɔɔc rɛy pua̱a̱r thi̱n. Yɛ mɛ ca kɔn ka̱m Yecu ɛ to̱o̱ palɛ jɛ kɛ lɔcdun kɛɛliw. Bi kɔn ɛ dhil pal. Yɛ mɛ ci ji̱ Israel Kuoth kɔn pal mëëdan. Ɣöö thilɛ kɔn dɛ̈k kɛ bä. Kɛn ji̱ Israel liŋ Kuoth kɔn. Liŋ Kuoth kɛ mëëdan mɛn te liŋ Kuoth kɔn bä. Di lar i̱ ɣöö a liak te Kuoth in gɔaa ko̱r in. Lar Kuoth ɛ tämɛ Kuoth tɛɛrɛ ko̱run Kuoth tɛɛrɛ ko̱ran. Tɛɛrɛ cɛ ko̱r ji̱ Israel cɛ tɛɛr. Mɛ ko̱ran bä. Kɔn ɛ ti bä tɛɛrɛ jɛ. Ɣöö Kuoth jɛn te kamdan ɔ. Ɣöö la kɔn wä kä duer bi Kuoth kɔn wä thut jɔk ɛ nyɔk. Kɛ ɣöö ci Puɔl lar ɛn ɛ wä lätdä mi gɔaa mi te ni jiääk thi̱n. Kɛ ɣöö thil ram mi lät mi gɔaa kä kɔn. Dämɛ ŋi̱i̱cä mɛ latdɛ ni ɣöö to̱o̱ Kuoth tɛɛrɛ ko̱ra ko̱run. Kuoth tɛɛrɛ ko̱run. Cɛ ko̱r Israel tɛɛr. Ɛ jɛn i̱ to̱o̱ latdɛ ruacdä ŋotdɛ jalɛ ko̱run. Tɛɛrɛ ko̱run. Gua̱a̱th in ci raan wä thi̱n ɔ. Bɛ gaŋ. Di lar i̱ to̱o̱ a liak te Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔydä. Ɛn ci buɔ̱ŋ ni kɔn ti. Bukdan ɛmɛ cɛ ŋun mi ca lat kɛ duɔ̱ɔ̱m ci rɔ lot. Bi Kuoth Nhial yɛ puɔth. Canɛ pal. Jɛn mi rɛl gɔɔydɛ Kuoth mi gua̱n cuŋni. Kua di̱t na. Amal wëë kä ji̱ Kuoth puɔ̱rä mi di̱t ni jɛn kɛ ji̱n tɛ luaŋ kɛ ji̱n tɛ buɔ̱m. Nhökdu min di̱i̱t bo̱o̱th kɔ. Luaŋdu bo̱o̱th kɔ kɛ ciötdu kɛ ciöt Yecu Kuäär min di̱i̱t. Amin.